Robin McBride, fforddwr blaenwyr efo tîm cenedlaethol Rygbi Cymru. Da ni newydd ddod nôl o daith i De Affrica, felly o'na ffyn dipyn o drefeilio. Ond na, mae mywyd i yn troi o gwmpas y byd rygbi, felly sy'n lot o amser i unrhyw beth arall. Nes i un diwrnod yn 2012, oedd hwnna'n brofiad da, a wedyn ges i fraint o gymryd rhan yn y daith lawn blwyddyn dwytha. Nawr cael bod yn rhan o'r daith gerdded blwyddyn dwytha yn brofiad gostyngedig iawn, a gael gweld pa mor hael oedd y cyhoedd. O'ch chi'n rhaid i dilo mewn i pwcedu nhw. Dwi wedi bod yn eog yn y gorffennol, so ddim o'ch chi'n newid man yn y poced yna. Dwi'n mynd i edrych o reid papur i mewn, efallai y ffaith na gog ydw i, dwi'n gwybod. Ond o'ch chi'n nifer o cyhoedd wedi rhoi papur o'ch chi gerbint i mewn a mwy hefyd. Dim ond mater o gerdded na gyd oeddwn i'n neud ydy gwir, i ddenu sylw tuag at y gwasanaeth sydd mor bwysig, mor angenrheidiol i ni yng Nghymru. Felly, o cael gweld hynna, fel dwi'n dweud, yn brofiad gostyngedig iawn. Dwi'n meddwl bod y tîm oedd yn rhoi cymorth i ni. Oedden nhw'n arbennig, a fydden rhaid digon o glod iddyn nhw, ddweud gwir. Neud yn siŵr bod pob un oedd yn cychwyn y daith a wedi gorffen y daith hefyd. A pob yn sôn amdan y 16th man mewn termau rygbi o ran y cefnogwyr a yr awyrgylch a'r ymgylchfyd maen nhw'n gallu greu. A oedd hynna'n wir amdan y tîm oedd yn rhoi cymorth i ni blwyddyn dwytha a dwi'n siŵr blwyddyn cynt hefyd. Fel rhywun sydd wedi bod yn rhan o dîm yn y gorffennol, fel chwaraew rygbi. A cael teimlad na fod yn dîm a gweithio gyda'r gilydd a cydweithio. Mae hwnna'n rhywbeth hefyd sydd yn braf, a dwi'n edrych ymlaen i ddod nôl at ein gilydd a gwynebu'r her gyda'n gilydd unwaith eto.